uno de los videos para mostrar el tipo de parrilla que fabricamos. Esto en ángulo, lleva su rejilla por supuesto, y lleva una planchuela que sirve para que la malla vuelva a su lugar cuando vos calentás la parrilla. Lo único que no se tiene que quemar como todo el mundo quema parrilla, porque es material que siempre es metal, por supuesto. Pero con este sistema de planchuela con los que trabajamos, el material vuelve a su lugar, nomás calentando la parrilla y sellándola. Una de nuestras parrillas que las hago en diferentes medidas. Esta que estás viendo acá va dentro de los chulengos, así que más ratito te muestro cómo queda.